Kamu gak mungkin ngorok kalau kamu lagi mimpi. Hah? Kenapa? Karena saat masuk fase mimpi atau yang disebut REM sleep, otot-otot tubuhmu termasuk tenggorokan jadi lumpuh sementara. Makanya kamu nggak bisa ngorok, bahkan kalau kamu tukang ngorok sejati. Jadi kalau ada yang bilang lihat kamu ngorok sambil mimpi, kemungkinan mereka lagi ngarang. Follow buat tata tidur lain yang bikin kamu terbangun dengan pikiran seriusan.